Полчатхан чирі Хакасия тіп марығ пӱӱл ікінҷі хатап иртірілді. Хакасиядаңар фильмнер суурарға алты проект тимнелген. Оларның пірсі учёный, этнограф Степан Майнагашевке паза хакас чонның ікінҷі съездіне чарыдылған. Пӱӱл орындағы чон хакас адын пастаанаң пеер 100 чыл таныхталча. Хакасфильм пірігіс 1998 чылдаң пеер 18 тоғыс тимнеп салған. Ол санда хоос оңдайлығ ікі хысха паза пір толдыра фильм суурған. Пӱӱл сценарист Марина Конодакова паза режиссёр Юрий Курочка хакас чирінің хайхастығ кӱзінеңер тирең сағыс-кӧрістіг фильмге проект тимнееннер. Пылтыр олар чир-чайааннаңар фильм суурарға ахча утханнар. Ирткен чылда чиңісчілер санында ідӧк «Читіген» театр адалған. Пӱӱлгі марығға ол ӧнетін тимненген, кино суурҷаң ӧнетін тиріг алып алған. Амды улуғ экранда кӧзідерге кӱлкістіг киректердеңер хакас тілліг фильм суурарға итче. Кӧп кізі заявкалар пир салғаннар. Аннаңар ам олар, пістің комиссия, таллап аларлар, кемге ол ахчаны пирерге кино суурарға. Ну, пістің театр ідӧк заявка пир салған улуғ метр суурарға, хоос кино суурарға сағынчабыс. Марығға сығарылған проекттерні Вахрушевтің адынаң театр музейінің тоғынҷылары паалааннар. Чарғыҷылар кнезі Дмитрий Родионов, ол пу пірігістің ӧӧн устағҷызы, хайзы даа проект пос саринаң чапсых тіп таныхтаан. Че культура министерствозының ӧӧн сыйына ікі проект, «Амды піс хакаспыс» паза «Кӱмӱс суғ» турысханнар. Оларны толдырарға 300 муң салковай пирілген. Анаң 50 муңа кӧп ахча «Читіген» театрға читірілген. Аны Вахрушевтің адынаң театр музейі постың чыындызынаң сыйлап пирген. Амды проекттерні толдырарға халды.